Horas, Salom banta ganupan inang, selamat sore. Malas uhurta pajumpa hita bani buat ni ari on, marhiteihon ni ibadatta tumpuan seksi inang i rumahta bei. Pasu nami haganupan ibagas malas ni uhur, ibagas pasu-pasu na humbani Tuhan. Dear ma hita ganupan inang, pungkah hita ma ibadahta, janah paima ai saat teduh ma hita lobei. Amen. Pungkah hita ma kebaktianta, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Gugun ma hata ni Kristus marianan i tongah-tongah nasiam, marhasoman gok hapentaran ma nasiam, marsiajaran anjaha marsipaingatan, marhitei doding psalm, doding puji-pujian, ampa doding partonduyon. Dodingkon nasiam ma Naibata ibagas uhur nasiam maruhur tarima kasih. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobei-Mu, ibagas sihol ni uhur marparsoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhitei Tonduy-Mu na pansing in. Ungkab Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah mamparimbagaskon hata-Mu na gabe hagoluhan nami. Amen. Mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 496, ayat 1 pakon 3. 496, ayat 1 pakon 3. Dodingkon hita. Idilo Tuhan Naibatanta haganup kuria-Ni in, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus in. Tangihon ma dilo-dilo-Ni, pateleng Ham ma pinggol-Mu, ulang manosal holi idop-Ni, bai ujung ni panorang-Mu. Jumpahan uli do ganupan na sirsir manangihon in, na seng ongga marsidalian mambalosi Tuhanta in. Tangihon ma dilo-dilo-Ni, pateleng Ham ma pinggol-Mu, ulang manosal holi idop-Ni, bai ujung ni panorang-Mu. Martonggo ma hita. Ham Jesus Tuhan nami, tarima kasih ma Bamu Bapa. Tongtong do Ham manramotkon hanami, mambere gogoh, mambere panorang, mambere malas ni uhur. Boi hanami Bapa bani ombas on, mamuji Ham ronsi manjalo hata na humbamu. Tuhan, Ham do mamboto haganupan hauhuron nami bei. Janah bani panorang on sihol ma hanami iparsahapkon Ham bani hatamu. Ase in ma tongon Bapa na gabe gogoh bannami, na gabe panotap bannami. Ase totap hanami Tuhan ibagas na margogoh ibagas semangat mandalani ari-ari ni goluh nami. Ase kuasamu Tonduy Napansing in ma na manrajai uhur age pikiran nami, ase pitah janah totap hanami Tuhan manangihon janah mambalosi pitah Bamu. Marsahap ma Ham Tuhan, ai do hanami ganupan sirsir ibagas na manangihon hatamu. Amen. Hita ganupan na gabe ambilan banta panorang on, humbani buku 1 Petrus, bindu 1, ayat 13 das hubani 16. 1 Petrus bindu 1 ayat 13 das hubani 16, rup mambasa ma hita mangirik-irik ibagas uhurta bei. Ojur-ojur margoluh na mapansing. Halani ai, gonditi nasiam ma uhur nasiam, torang ma uhur nasiam, anjaha sabonar mangarap ma nasiam bani idop ni uhur na sihol bereon bai nasiam bani partalar ni Jesus Kristus. Songon dakdanak sipambalosi, ulang be ipaihut-ihut nasiam hisap-hisap na binalosan nasiam hinan, sanggah haotoon nasiam, tapi songon sipandilo nasiam pansing, sonai ma homa nasiam pansing ibagas haganup parlaho nasiam. Ai tarsurat do: Pansing ma nasiam, ai pansing do Ahu. Ai ma dasni. Hita ganupan inang, buku Petrus on, ai ma situasi ni halak Israel, na ija iperhadapkon hubani berbagai-bagai kesulitan, khususni soal pertumbuhan dan perkembangan ni haporsayaon. Mendapat tekanan yang luar biasa na porsaya panorang ai. Mase? Bani pihak pemerintah yang tidak mengizinkan untuk bertambah hubani halak na porsaya. Domu hujai, anggo ibotoh sidea gabe pengikut ni Tuhan, maka bani pihak pemerintah ai ma Kaisar Nero akan melakukan tindakan yang sangat kejam. Ase tarjadi bani panorang ai, naha do nialami ni halak Kristen, ai ma mereka dianiaya. Mereka dibakar, bahkan dijadikan obor. Siksaan yang luar biasa. Dan juga dilaga dengan binatang buas dan dijadikan sebagai bahan tontonan. Sonai ma berat ni paruntolon ai sehingga berdampak hubani halak na porsaya. Akibatni, adong na setia, tetap takut akan Tuhan. Tetapi bani sisi na legan, banyak juga orang yang murtad dan meninggalkan Tuhan karena tidak tahan menghadapi hubani berbagai-bagai tantangan pakon ni pergumulan. Ase bani buku 1 Petrus on, ai ma na martujuan laho pahotkon haporsayaon ni haganupan halak Kristen, ase ulang mandolei ibagas haporsayaonni. Anggo idah hita iperbandingkon bani 1 Petrus bindu 3 ayat 14, ada satu kekuatan, ada suatu panotap ijai, bagaimana supaya orang percaya tetap setia. Kalaupun harus menderita. Ini bani 1 Petrus 3 ayat 14. Tapi anggo manaron nasiam halani hapintoran, na martuah do nasiam ai. Ulang ma mabiar nasiam bani pambiar ni sidea, anjaha ulang ma gobir uhur nasiam. Tangkas ija inang nini, anggo manaron halani hapintoran, manaron karena kebenaran, martuah ma nasiam. Berbahagialah kalau kita menderita karena iman kita, bukan karena kejahatan kita. Dan itu disebutkan orang-orang na martuah ataupun orang-orang yang berbahagia. Sekalipun sedang menghadapi tantangan bani pihak pemerintah dan juga orang lain, ipaingat supaya tetap setia. Karena Tuhan mangkatahon, na martuah do ijai. Berbahagialah. Karena ada sukacita upah yang akan diterima setiap orang yang benar-benar setia hubani Tuhan. Domu ijai hita ganupan inang martani ambilanta sadari on, adong piga-piga hal na ipaingat hubanta pasal sonaha do hita malangkah bani goluh yang penuh dengan tantangan. Na parlobei, ini ayat 13 ai. Halani ai, gonditi nasiam ma uhur nasiam, torang ma uhur nasiam. Yang dipakai penekanan uhur ataupun hati, ya. Gonditi, nasiam do gonditi, ikat. Ya. Gonditi, ikatlah hati. Ya. Gonditi nasiam ma uhur nasiam. Somalna anggo bani hita Simalungun atap Batak, laho marhobas igonditi pinggang. Ase boi kos-kos, kuat, sigap ke sana kemari. Nini ijon, hati merupakan pusat kehidupan. Gonditi, ikat. Ya, supaya kuat. Siap bertanding menghadapi berbagai-bagai kemelutan juga tantangan. On ma senjata na pertama, modal yang utama menghadapi nokkan ai sitaronon iman na iperhadapkon hubani halak na porsaya. Gonditi iman, ikatlah iman, tene. Ase totap margogo mandompakkon ibagas bage-bage tantangan. Tontu hita ganupan inang, tantanganta age pe lang songon bani panorang Petrus on, mungkin hita tidak menderita secara fisik karena tantangan haporsayaon, tetapi banyak sekali penderitaan, tantangan, pergumulan yang kita hadapi. Masam, apakah paruntolon halani masalah-masalah kehidupan, parnaboritan, ekonomi, niombah, suami, anak-anak, dan lain sebagainya. Menghadapi ai Tuhan mangkatahon, ikatlah hati, kos-kos ma uhur, gonditi nasiam ma uhur nasiam. Uhur merupakan pusat kehidupan supaya tidak jatuh bani pandolean. Anggo domma hati tertuju kepada Tuhan, tontu ijai do semakin dikuatkan dan juga dimampukan. Ase hata na parlobei, singat-singat menghadapi tantangan partolon, ai ma hubani uhur. Gonditi ma uhur, ikatlah hati, supaya kuat, supaya tahan, dan daya juang yang kuat. Ai ma na parlobei. Na paduahon nini, torang ma uhur nasiam. Boi do ibandingkon hita inang. Anggo uhurta lang torang, tontu tindakan pe lang dear. Ase uhur menjadi pusat kehidupan sangat penentu. Ini torang ma uhur nasiam. Mase ra jolma martinggili. Mase ra jolma manangko. Mase ra membunuh. Mase ra saling menghina, saling mengejek, saling mengata-ngatai, saling merendahkan. Halani aha? Hatinya tidak terang. Tidak diterangi kuasa Tonduy Napansing ataupun Roh Kudus. Ketika hati tidak diterangi oleh Tonduy Napansing, maka pasti goluhta on ibagas hagolapan dan tindakan-tindakan juga yang tidak baik. Ase na parlu ipaingat nini, torang ma uhur nasiam. Anggo torang do uhur, bohi pe minar, horja pe dear. Selama uhur lang torang, horjanta pasti bahat tumang mambaen kesalahan dan bahkan mambaen hita madabuh hu bagas dosa. Sebagai inang hita, na gok i rumah tangga, mendidik anak-anak, mendampingi suami, bekerja pakon na legan, mari memiliki hati yang terang. Anggo golap do uhurta, hasoman pe lang marosuh pajumpah pakon hita. Tapi ketika hati terang, hati jernih, uhur bersih, maka orang lain juga akan merasakan kedamaian dan juga ketenangan dan juga sukacita. Ase jadilah menjadi seorang inang na torang maruhur, na bersih maruhur, ulang gabe uhur na golap. Amin. Ai ma na paduahon inang, sehingga kehadiranta menjadi pasu-pasu hubani halak na legan. Na patoluhon isobut ipengen ijon nini, mangarap bani idop ni uhur. Ya, ayat 13 ai. Anjaha sabonar mangarap ma nasiam bani idop ni uhur, mengharapkan belas kasihan. Hidup kita harus selalu berharap. Apa pun yang kita lakukan, yang kita kerjakan, yang kita pikirkan, semuanya harus didasari dengan pengharapan. Setiap orang yang hidup, kalau tidak punya pengharapan, adalah orang-orang yang sangat menyedihkan. Ya. Boi bahenkon hita inang, anggo manggoluh hita lang dong pangarapanta, mau jadi apa? Ibarat perbandingan misalnya, anggo dong na hurang sehat, laho martambar, Anggo lang adong pangarapan ni martambar sehat, untuk apa berobat? Tetapi karena kita punya pengharapan supaya sembuh, maka kita pergi berobat. Itu pengharapan. Na marsikolah pe sonai do. Mase marloja-loja habis materi dari orang tua menyekolahkan anak. Ada harapan supaya anak-anak kita menjadi orang pintar dan juga mendapat pekerjaan kelak. Ai do harapanta. Mase loja uju manuai huta ai. Anggo lang adong harapanni untuk menuai hasil, untuk apa ke ladang? Tetapi karena ada pengharapan, halani ai do asa hita on berjuang, berupaya untuk terus melakukan hal-hal yang baik dan juga hal yang positif. Tuhan mangkatahon, berharaplah dan juga mengharapkan idop ni uhur, kasih karunia dari Tuhan. Ai na mambaen hita semangat untuk melangkah bani goluhta on. Jadilah sebagai inang yang punya pengharapan yang hidup. Age pe bahat tantanganta songon Kristen bani panorang Petrus on, age pe disiksa, dilaga, dibakar, mereka punya pengharapan. Di balik penderitaan ada mahkota kehidupan. Ada kebahagiaan, ada sukacita. Di balik pergumulan, setiap pergumulan kehidupan kita, kita punya pengharapan. Ada kekuatan, ada sukacita yang akan diberikan Tuhan yang lebih baik ibani haganupan pargoluhanta. Kalau kita sakit, berharaplah Tuhan pasti akan menolong kita. Tuhan akan memberkati kita. Dan setiap pergumulan rumah tanggata, keluargata, horjata, berharaplah bahwa Tuhan siap menolong kita. Jadi sebagai inang yang siap berpengharapan. Ase jangan menjadi inang yang hopeless, putus asa, tidak. Selama masih ada nafas kita, tetaplah berharap karena Tuhan selalu memberkati kita. Ai ma na patoluhon, dob ai na paopatkon ipaingat ijon ayat 15, 16 nini. Ayat 14 lobei tene. Ulang be ipaihut-ihut nasiam hisap-hisap na binalosan nasiam, sanggah haotoon nasiam. Ulang masuhuni hisap-hisap ni daging. Jangan memenuhi hawa nafsu. Hisap-hisap ni daging. Keinginan daging bertentangan dengan keinginan roh. Keinginan daging membawa manusia kepada kebinasaan. Sementara keinginan roh membawa kita kepada kehidupan yang kekal. Na gati ialami hita inang, tantangan bani goluhta i dunia on, gati tumang buei tumang hisap-hisap dagingta, aha ma deba ai. Holi bas bani Galatia ai tene. Nah, bani Galatia manuratkon, horja ni daging on ma, aha ma deba ai nini. Parsimburuon, pardatuon, partinggilan, parbolah-bolahan, sumsam, pakon na legan. Ai ma hisap-hisap ni daging. Ketika kita mau membenci orang lain, hisap-hisap ni aha do ai? Daging. Ketika kita mau mungkin menjelekkan, memfitnah, merendahkan orang lain, ai horja ni aha do ai? Horja ni daging. Ketika tidak peduli kepada siapapun, horja ni aha do ai? Horja ni daging. Ketika seorang inang menjadi individual egois, horja ni aha do ai? Horja ni daging. Ketika tidak bisa mengendalikan, maaf, pamanganta, itu juga hisap-hisap ni daging, lalap mangkatai hasoman. Ai ma hisap-hisap ni daging. Lang ongga mangina positif bani hasoman. Ai pe hisap-hisap ni daging. Tuhan mangkatahon, ulang be dikuasai keinginan daging. Keinginan daging yang menguasai kita, membawa kita kepada kebinasaan. Tetapi bagaimana supaya kehidupan kita manggoluh ibagas ikuasai roh, mambuat kita hubani kehidupan yang kekal na gok ibagas malas ni uhur. Ai ma na paopatkon, na palimahon tangkai sobat ayat 15, 16, tentang sonaha do hajongjonganta bani goluh on. Nini ijin ayat 15, tapi songon sipandilo nasiam, pansing, Sonai ma homa nasiam pansing ibagas haganup parlaho nasiam. Ya. Pansing ibagas haganup parlaho nasiam. Ai tarsurat do, pansing ma nasiam, ai na pansing do Ahu. Luar biasa, inang. On singat-singat banta, golpa-golpa banta selaku inang mengingatkan hari ini. Menarik ija ini, pansing ma nasiam ibagas ganup parlaho. Karena Tuhan kita juga pansing. Pansing ma hanima, ai pansing do Ahu, nini Tuhanta. Nah, tongon hita inang on. Domma nani hita marpala-pala ase boi pansing, kudus, humbani haganupan gerak-gerik, humbani haganupan parlaho. On te lang ibatas-batasi. Pansing ma humbani haganup parlaho, ayat 15 ai. Berarti dari ujung rambut sampai ujung kaki. Boi do hita on mambilang pansing, panonggor. Boi do hita madabuh bagas dosa. Anggo masalah epes mangidah hasoman, ya, memandang negatif, lang pansing hita ija. Pamanganta on, anggo selalu do gati tumang mengejek, mamurai, ya, memfitnah, tidak kata-kata benar, tidak kata-kata baik. Biar tuari banta nari Minggu tentang Job, Tuhan marah kepada tolu hasoman ni si Job tene. Aku murka kepadamu karena perkataanmu yang tidak benar tentang Aku, nini Naibata. Berarti Tuhan manggila, manggila, marah, murka hubani jolma yang tidak berkata benar. Bagaimana kita, inang, supaya dari kata tutur kata kita mambaen kita boi gabe pansing? Harus menjaga pamangan. Istilah sonari jamu, jadi jaga mulut. Lang kita soal makanan ai, soal kata-kata, supaya kita hidup kudus. Menjaga mata, pandangan, menjaga pamangan, menjaga tangan. Ulang topar-topar, ulang buat-buat. Jangan suka mencuri. Membuat kita tidak pansing atau tidak kudus. Manjaga uhur nongkan ai. Ulang uhur na golap, ase ulang hita on madabuh hu bagas dosa. Tapi uhur na pansing ma, uhur na bersih. Nahenta on. Boi do gabe lang pansing ketika kaki kita membawa kita kepada tempat-tempat yang tidak baik. Ase perlu dijaga. Menjadi seorang inang na pansing. Karena Tuhan mangkatahon, pansing ma hanima, ai pansing do Ahu, nini Tuhanta ai. Ase hape tanggung jawabta luar biasa bani kehidupanta on, naha hita ganupan betul-betul mambalosi pandiloon ai, manjaga hapansingon ai bani ragam ni na masa. Ulang gabe lang pansing hita halani masalah-masalah kehidupan. Boi terjadi, inang. Halani boan ai partolon, halani masa-masa Covid on, menjadi kita berdosa. Tidak lagi kudus. Dengan tugas Tuhanta mangkatahon, kuduslah kamu, sebab Aku kudus. Dan Tuhan mau kita semua sebagai inang tetap jumpahan malas ni uhur, tetap ibagas na hidup kudus, dan bani panorang ni holi sahundulan rap pakon ni Kristus setelah melewati dunia yang penuh pergumulan, dunia yang penuh tantangan, na gok tumang masalah-masalah. Jadilah sebagai inang yang tetap diberkati Tuhan, inang na luar biasa, yang hidup ibagas iman, na torang maruhur, na manggoluh ibagas idop ni uhur, hidup kudus, sehingga keluarga kita, kedatta inang menjadi inang yang diberkati. Selamat berjalan melangkah bersama Tuhan, menjadi wanita yang diberkati, dan tetaplah hidup kudus. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan. Ipagolpa Ham hanami haganupan inang khususni. Ase sintong-sintong hanami Bapa, ibagas mandompakkon bagei-bagei tantangan, sitantangan ni haporsayaon. Totap hanami Tuhan manggonditi uhurnami, siap menghadapi tantangan, kuat, torang maruhur, dan tetap menjadi inang yang penuh pengharapan. Manggoluh ibagas marhapansingon. Borat do in Tuhan anggo bani gogoh nami sandiri. Tetapi kami yakin dengan kekuatan Roh Kudus Tuhan memampukan kami, mengajari kami menjadi inang yang tampil beda, yang benar-benar hidup ibagas hapansingon, halani Ham tongon Tuhan pansing. Ham ma na gabe batar-batar bannami, untuk memampukan nami inang Bapa, boi gabe pasu-pasu, boi gabe siteladanan bani haganupan panggulmi ni pargoluhan nami. Tarima kasih Bapa, porsaya nami Tuhan, Ham mambere gogoh bannami, mambere semangat, mambere malas ni uhur, mambere pasu-pasu, mandompakkon bagi-bagi ni masalah pergumulan bani goluh nami. Ase monang hanami Tuhan, tetap hanami Bapa, martuah ibagas Ham, halani hanami tetap mampu mempertahankan kekuatan iman nami mengandalkan holong na humbamu. Tarpuji ma Ham Bapa. I tongah-tongah ni ibadah nami on Tuhan, itonggohon nami haganupan seksi inang bani ganup tiap-tiap kuria. Tuhan, Ham mamasu-masu hanami. Mungkin buei tumang na ihadapi nami selaku inang. Apakah menghadapi keluarga niombah, menghadapi masalah-masalah ekonomi, menghadapi haganupan rundut ni paruhuran, Tuhan lang margogoh hanami. Tapi mangajamkon Ham Tuhan, totap lebe manggonditi uhur nami, ase monang hanami. Tarus Tuhan, iboan nami bani haganupan na hurang sehat. Tongkan nami Bapa juak-juakmu, Inang Samas Erina boru Saragih. Niombah nami Tuhan, Jansen Sitanggang, Inang Nurlina boru Purba. Mungkin buei tumang ope Bapa na ibagas na hurang sehat i tongah-tongah ni kuria Resort Medan Barat on. O Tuhan, marpanata ma Ham hubani hinaholongan ni uhur nami in. Bani proses pengobatan yang sedang berlangsung, hitemu tongon Tuhan, mambere hamalumon bani haganupan hasoman nami, juak-juak mage niombahmu. Tuhan Yesus, papansing Ham angkulan sidea. Tangihon Ham dilo-dilo ni sidea, tonggo ni sidea, tonggo ni keluarga, tonggo ni kuriamu, mangarapkon hamalumon hubani haganupan hasoman nami in. Jamah Ham angkulan sidea Tuhan. Lang adong na so boi Ham Bapa. Anggo marosuh Ham Tuhan, dalam sekejap Tuhan bisa membebaskan mereka humbani rasa sakit in. Ase boi nami tongon Tuhan, riap ibagas pamujion dompak Ham, baik i keluarga age tongah-tongah ni kuriamu. Tuhan, porsaya nami, setiap haganupan hanami kuriamu, age hasoman nami ibagas na boritan in, marpangarapan hubamu lang tulakonmu Bapa. Pamalum Ham ma sidea Tuhan. Toguh Ham sidea Bapa, ase benar-benar merasakan kesembuhan dan sungguh merasakan malas ni uhur na humbamu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Atip adong homa Tuhan na boritan secara rohani, na lang siholan pajumpah pakon ni Ham. Pagolpa Ham Bapa, paingat Ham, karena kebahagiaan kami adalah Tuhan. Ketika kami bersama-sama dengan Tuhan memuji Engkau, itulah kebahagiaan sejati bagi kami. Ajari tongtong hanami Bapa, ase siholan pitah hubamu tumang. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, idopi Ham ma nami. Pasu-pasu Ham bani goluh nami, bani horja nami, totap ibagas malas ni uhur janah goluh nami totap mamuji pakon pasangaphon Ham. Tarpuji ma Ham Bapa, jalo Ham ma nami, rap pakon tonggo elek-elek nami on. Amen. Mandoding ma hita use, mandodingta Haleluya nomor 303. Sambil patumpu hita ma galanganta. 303 ayat 1 pakon ni ayat 2. Na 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 na. Na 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 na. Ya. Na da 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 da. Ayat 1 pakon 2. Dodingkon hita ma. Na pansing, na pansing, Tuhan. ma tumang. Na pansing, na pansing, hotakmu i surga, halak na mapansing manrogop hu Bamu. Haganup malekat sai mamuji Tuhan, Raja na sangap sadokah ni in. Dear ujung hita ma kebaktianta, ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu, na pinadas ni juak-juakMu. Pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Bani panorang on, iondoskon hanami ma diri nami pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami, na gabe galangan hatarimakasihon nami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolagkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap hita martonggo, manai tonggo niajarkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami babai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Horas banta ganupan inang, Tuhan memberkati.